Tharau thiang him soi chiat na January ni sumni pasari chu wangin ka tia cheu mi an swal na tin renga le pathian an soi chiat na tin renga chuan ngai dam sak an nianga tharau meu soi chiat na ero chu ngai dam sak ani lawang mathai bung som pani chang som thum pakhat kathu soi tur hi eng mu to vobik ni na chang to volok na lengen na te dong to pathian ne na in pum pek tum na nei mi a si lo te ta na ka soi ani ka volok lo chu chuan tharau thiang hlim la ka swalin mani chunga an chha in lo in pathian du zong zom konga that chiat na khura in pilanga ngaidam na in chang thei to ngai lo palange engwang nge setana secular tak chama in chhirna le siam thatna om to ngai lo na kong chu zo tura in phalang le engwang nge za ngai na eng chu in naranga enga tinge in lu lul le ngol tot ema wanga pathian in du thlan tur dang anei lo thlengin ka du du in min om tir mei mei te in ti tlatang pathian tharau thiang him nar tu te hian engtika emo in siam that anin pe huna chuan an la sim ve ang tin anin ngai twa thina ma se chu ti huna chuan sim na chu an ti thei pya lamani to ang eng an nei la ya enga kal du lote thimna na sat zia chu eng an don le vobik an ni na sat ang zia zia din ani to ang tharau thiang him soi chiat na ti hi tu ma in thil mak in thup le soi fya theilawa ngai su se tharau thiang him soi chiat na tharau la ka swal na chu sim tura asom na nar chal na hi ani Iswa Krista hi mimal chandom tu ata nai pom du lo ni chuan eng a in thim I mangai ti na nia kaushana changa peng masa te bawrak kha I thlang ti na ni chutiang bawrak chu pa le fa pawap na bawrak ai chuan I mangai zoka pathian point I du thlan nge chu I nei a phal sak chelom ma se tu tharau ma he thuwa wang hian ti nwal li su se zirtir tu rongbol tum tu chu be dong su se pathiana ibe seina chu ngatla chut phak lo hial khopa I hlut sia lalpa I swana tarlan to kha alal thu thleng aro rel na pindana kalsana a pathian na chu mission na ina hlia khuwa kalvari tlanga crossa mual pho takina thita a chung zong zong chu nangma nge kha chandami ni theina na ni